Amadu Sahad. N yuli m-booni Abdul Somid Samakusi. Abdul Basit Buchiri. Filim maa ni ka bɛ lee booni ma Marumaru. N yuli m-booni Abubakar Basiru and ka niriba pam kuli mi ma Aborma. Naawuni zaŋ ti na m-bɔŋɔ. N yuli m-booni Dimmaaba Mohammed but ti yi ti dee ti yi ti kpɛrita bɛ tooi booni ma la Abu Dumishi. Film maa puuni ni play role shɛli nyɛla Mani su dundɔŋ maa, yi ni su dundɔŋ maa, binshɛɣu kam mi din be dundɔŋ maa puuni, mani n-nyɛ ninvuɣ so ŋun su li, ka mi din viɛla ka mi din bi viɛla. Kaman Mejina ni yi kul be yili ni m-mali iyaali dundɔŋ maa ni, to lala ka n su dundɔŋ maa. Filim maa puuni m mini m biɛlim beni. Ka ti mali ba, ka ti ba maa mali paɣaba ayi. O ni mali paɣaba ayi ŋɔ ka je ti ma maa yɛlli ka lee bɔri ŋumbala maa yɛlli. Ŋumbala maa mi gba zaa mi malila bipuɣimbila. Ma mi m bi saɣiri m ma zuɣu, m mini m biɛli maa zaa. N tiɛha movie maa ni m play la role shɛli din nyɛ bikpɛm sani role. Ti ba maa malila paɣaba ayi ka n nyɛ o bikpɛm sani. So ti ma maa mi malila ti bihi ayi ka ti zaa nyɛ bidibisi ka ti ba maa paɣabili sani maa mi mali bi yino ka o nyɛ bipuɣimbila. So movie maa puuni mi a yi nyɛla ti ba maa ka di ŋmanila o yaa dahila amiliya maa polo ka ti ma maa ŋun ka yurili. So role shɛli ni ku play di puuni m-bala ŋɔ. Za film maa ni nyɛla ŋun play role of afa so ŋun ka napɔŋ bihi n-ti a mi mi ka napɔŋ bihi maa di gba ni beni a di malila use kamani chani maa a balance mini di maybe di yi niŋ ka a guui biɛla dini n-yɛn pahi ka a ti tooi nya break ti a di yi niŋ ka a mali zani di bukaata so n-tiɛha napɔŋ bihi maa nyɛla din kani so N-tiɛha naai ti o yiko la ka dambu dam bee ka binshɛɣu toma ka n niŋ tia niŋ di pa dee one way shee ka bɛ bo ka o nya dɔɣu din saɣi dɔɣu n-labi ma luhi to naɣila a mi ku gari ma la tia ka kari bahi ma. N tɛha ni play role shɛli movie maa ni m-bala. To movie shɛli tiŋ act ŋɔ maa mama and film maa puuni bipuɣimbila ka n laɣira and ni laɣiri bipuɣimbila maa man bi mi ni bɛ daŋ puuni kamani bipuɣimbila maa daŋ puuni bɛ mali zaba n zabira man nyɛla bipuɣimbila bɔra to amaa m bela sambani polo. N-ti chaŋ bipuɣimbila maa yiŋa, ka bipuɣimbila maa ma boli ma zali yɛli ma kaman ŋun be dundɔŋ maa puuni bɛ ni zabiri ka booni o yuli ka turi ma shɛm. Ti mi o yi ti ku mali ka bee o ti ku niŋ bia maa binshɛɣu ka n yɛn yɛli ni o chɛ ma ni o mila ŋun laɣiri o maa ti tib o nuu zuɣu. A ti ni mila a va nyuri ma o kpee n-nyɛ ma yɔɣu, a tayiɣi ma o kpee n-nyɛ ma yɔɣu. N biɛhigu mini puuni ti ni ʒi tam shɛli ŋɔ maa, bia ŋma ʒi biɛɣu paai ka a bi labi chaŋ ti chɛ ka lala ʒiri maa nyahi di yɛn lɛbila wuliɛɣu zaŋ tabila. Dini n-nyɛ m paɣiba yiŋ bɛ dundɔŋ maa puuni. Filim ŋɔ maa shee a bɔri shee. Nyin ŋun lihiri ŋɔ ka n yɛli maa, a bi bɔri shee. Nyin maŋmaŋa chi a mi a sa ku mi alizani ni yɛn be fan shɛli. A gba. Yaa bi gbubi filim maa shee ka ʒiya chiyaama yi a sa kum ya alizanda din yɛn be fan shɛli mama n yɛla mi ka ʒiya. Domi filim shɛli a yɛn lihi n-nya hankali shɛli n-zaŋ li be biɛhigu ni ka a sa ti tooi nya alizanda ka a yi bi bɔri shee lihili maa maa nyin dee a di laasi. Tiɛha filim maa ni maŋmaŋ ni play role shɛli maa da ʒini play role lala filim maa bee wula ka. A tiri masa. De de condom ka n yɛn da. Bɔ ka a yi niŋ condom? Ah! A ka so na ba ko sɔŋɔ la chɔ. Wula, wula ka na bɔ wula. To yɛlimaŋli mi n daa beni ni bihi maa domin paɣaba ayi ka n daa mala. N daa mali paɣaba ayi maa yɛlimaŋli paɣaba ayi maa puuni bipuɣin yino ka paɣa yino mala ka yino mali bidibisi ayi. To ka ŋun daa mali bipuɣin yino maa ka n suhu lee chaŋ ti gala ŋuna ka bi ga ŋun mali bidibisi. Piligu, I woman piligu, walaya and start to kugu, kugu, yeah. I woman piligu, I woman piligu, walaya and start to kugu, yeah yeah, and start to kugu, yeah yeah. Yeah. Paɣa gbaai dali lahiʒibisi ka zaŋ buɣisi o yidan daadua nyɛla Naawuni tiligim o paɣa, ka o paɣa daadua mi nyɛ Naawuni tiligim o bia. M ma, ni yɛn be dundɔŋ ŋɔ ku mali suhudoo, n zuɣu yɛn suhi a mi. Chɛ ka a daadua be n zuɣu, ka a daadua gbaai takahi gballi ti ma m ma ka n lo takahi. Dinzuɣu m manima, miisim ku paaya dabba ya, naɣila di nyɛla din yɛn kpaŋsi yi imaani ka yi samyoo sa ti galisi. Paɣa yi bi nya suhudoo o yidan sani, o nyɛla o bia ŋun sani. Jɛrilim ka a tum ŋɔ puli yihibu nyɛ dini? Naawuni zuɣu 25 mil, hal ninsal ku mali 25 mil ka chaŋ ka di barigi, ka o yɛli dini sa? N yi nya n zoma, a yɛn tooi la tia ka zaŋ o shɛbi. O kpɛri n yɛla ni, a kpɛri n yɛla ni a nya ma. M ma, salinim yi bi nya a kpaŋmaŋa, Naawuni ŋun ni nya. M ma, wahala, biɛrim, takahi ni vi kaman di dooyili, di bahigu yɛn nyɛla lari. Naawuni tim ti nyɛviya ni alaafee ka chɛ ka soya buɣim ka ti lee nyɛ taba kpaya. Yɛlimaŋli, m ma di n wahala pam. Teacher Nusra Naawuni alibarika niŋmi a yɛla. N ʒiya nti teei a ni daa gbubi ma shɛm. M bi yuri mi ka nintam paai nyin nina. Kaman pani kani ka cho bil ŋun di bahi yoli, ŋun di bahi yoli. N shikuru polo a wahala, bindirigu nyɛ n di a wahala. N kpee zuŋɔ, n kpee biɛɣu, n kpee dali, daachɛ kam, to pumpɔŋɔ sani ka yɛn gbɛra. Daba nyɛma munaafichi kurili. Mmaŋ pini, n Duuma ti ma pini, oh, mmaŋ pini, Kpiɔŋlana ti ma pini. Mama, 3 and 4. N yɛn kpaɣimi ka ti zaŋ chaŋ ti lu n yab ŋmampirigu yaɣili zaasa naŋgban yiŋga, ka yɛn zaŋ ka puya a niŋgula n-kana zuŋɔ dabisili ŋɔ alahiri dali yuŋ ka a yuuni program ŋɔ maa. Di zuɣu yɛn puhila sokam zaasa ŋun be ŋmampirigu kurili ka yi nimaani lu Dagbaŋ, Nanuŋ, Zabaɣigu, Ghana ti tabili West Africa luɣili kam zaasa ka a yi galigu la marhabi nyɛla din chani a sani. Asafeeli Saayuɣu Number One Comedy Show in the North program ŋɔ zuɣu a ni nya asafeeli a ni je kpɛrigu puuni yɛligola kam zaasa din beni. Sinii pala din yirina di zaasa nyɛla din kpaari na program ŋɔ zuɣu on NTV station shɛli din yɛri a balli saha shɛli kam zaasa. Ti bala daansi ni Radio Justice Lamashɛɣu tiŋgbani ni m-bala ŋɔ maa. Kamina ka ti mina pɔhi yooi taba, daguli kam zaasa ka a yi mala. Naawuni gaafara ti ni tab sɔŋa ka ti moli ti dunia yaaŋa zuɣu zaa naŋgban yiŋga ka ti mina zaa di anfaani shɛli din be di puuni. Yes, zuŋɔ dabisili ŋɔ, yes, eh, ti ni kuli m-pili li shɛm, ti ku tooi piligi ka tam Naawuni yɛla, ŋuni n-nyɛ na so ŋun niŋ ti zaasa yiko ka ti kana ti zani zuŋɔ dabisili ŋɔ ni ti zaŋ bɛ maŋa maa zaŋ ti a nima. Di zuɣu luɣili kam zaasa ka a yi be ni yu pam ni a pahi zuɣu ka ti zaŋ paɣibu din ka n gbali zaŋ ti o ka naan zaŋ ʒii maa zaŋ ti a. Zuŋɔ dabisili ŋɔ program ŋɔ maa ti yɛn niŋ la tuuni one. Tuuni maa sinii kahindili yaa beni ka ti yɛn zaŋ di yɛltɔɣa n-zaŋ ti a na. Yes, lala sinii maa din nyaaŋa ti ni lan zaŋ Asafihili yɛltɔɣa n-zaŋ ti a na. Lala sinii ŋɔ maa di nyɛla sinii shɛli m mina zaasa ni guhira m-bahi bahi ni ninvuɣ shɛba ban mali zaɣa ni Dagbanli movies. Yes, sinii daa yina. Ka bɛ daa pii yuli boli li Dunia Zimsa 1 and 2. Lala sinii ŋɔ maa, di 1 and 2 daa nyɛla din yina. Ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ, 3 and 4 maa gba zaasa nyɛla din yina. Di yɛtɔɣa ka ti yɛn zaŋ ti a tuuli. Din nyaaŋa pɔi ka ti naan labina ni asafihili maa. Lala sinii ŋɔ maa, a mini Agbaa Production, Agbaa Production pɔŋ ni ka lala sinii ŋɔ maa daa yina. O gbunila Kpalanzuya with Nasara Production ka bɛ yihiri lala sinii ŋɔ maa na. Di 1 and 2 daa pun yina. Din nyɛ Dunia Zimsa 1 and 2 daa nyɛla din yina. Ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ, 3 and 4 maa gba di nyɛla din yina di chaɣ ti deeli ka labina ti labina din kam beni ti ni zaŋ ti a. Wuntaŋ malila di saha yiri zuɣu. Dunia yuŋ mini di wuntaŋ ni zaa zimsimi. Di chɛ ka n yɛtɔɣa ŋɔ niŋ alahiʒibisi. A bi nya sali ni yi lan niŋ a ka o nyina piɛla, ka daa doli kpe o suhu ni ti nya din beni. Ʒiɛmani m-paai ti, ka so ku tooi lahi ŋmaligi ka chɛ o bini ti so. N yɛli ba mi ti yima. Ka ban yɛli ban kuhi n ti yina zaŋ ba yi zuɣu ban kpe n-ti va nam man bi mi bi mili bɛ yɛla ka n yina ka bɛ ti mindi li. Ai! Ka yi di tuya ni yi yirina ka yi nini neei. Mufida, Yaa yiɣisimi n-chaŋ firiji nti pii kom ti ma. N ku chaŋ. Shakira! N daa lan ti zuŋɔ ni daa shiri yɛri ma yɛtɔɣ shɛli maa. Yɛlimaŋli m-bala, Naawuni je sɔŋ din sani neeri ŋɔ. N sani tim o ka o chaŋ ti nya bihi maa daalahichi. Hali kpiimba yi di mali yiko, bɛ naan ʒi bɛ bihi mali chiyaama. Kpibigi yɛla yi ti bi niŋ daadam nambɔɣu, to yɛlli n-lahi ka dunia yaaŋa zuɣu ni tooi shihi o suhi. Nyin tahili dimli ni ka a mini a gba daa kɔŋ o nyɛvili, ka chɛ o bihi ti o nyintaa, ka di kɔtomsi ti ŋmanila bua ŋmaligi ka chɛ o bihi ti kunduŋ. Nyama, hey fa, a chɛ ka bindirigu ŋɔ kpaai bahi, a chɛ a di kpaai bahi, Naawuni zuɣu ni zaŋ a pali. N ʒim n yiŋa ka n ko n jɛnkɛri ka di karim kpee ka yɛli bi muɣisami. Aliya! Aliya! Naawuni ko n-ni faai bihi ŋɔ dunia zimsa 3 and 4 bɔhindi yɛla a mi bi kɔhiri sinii sitɔɣu kam puni. Di zaɣ bɔbili maa be Nasara Production, Tamale bolli paaki kurili gate 2 sambani maa ni. A ʒi juma m-be Ataaya Base, Alhaji Nuhu Saɣiri Gungɔŋ sani ni a mi ka bi kɔhiri sinii sitɔɣu kam. Dunia zimsa 3 and 4. Wuntaŋ malila di saha yiri zuɣu. Dunia yuŋ mini di wuntaŋ ni zaa zimsimi. Di chɛ ka n yɛtɔɣa ŋɔ niŋ alahiʒibisi. A bi nya sali ni yi lan niŋ a ka o nyina piɛla, ka daa doli kpe o suhu ni ti nya din beni. Ʒiɛmani m-paai ti, ka so ku tooi lahi ŋmaligi ka chɛ o bini ti so. N yɛli ba mi ti yima, ka ban yɛli ban kuhi n ti yina zaŋ ba yi zuɣu ban kpe n-ti va nam man bi mi bi mili bɛ yɛla ka n yina ka bɛ ti mindi li. Ai! Ka yi di tuya ni yi yirina ka yi nini neei. Mufida, Yaa yiɣisimi n-chaŋ firiji nti pii kom ti ma. N ku chaŋ. Shakira! N daa lan ti zuŋɔ ni daa shiri yɛri ma yɛtɔɣ shɛli maa. Yɛlimaŋli m-bala, Naawuni je sɔŋ din sani neeri ŋɔ. N sani tim o ka o chaŋ ti nya bihi maa daalahichi. Hali kpiimba yi di mali yiko, bɛ naan ʒi bɛ bihi mali chiyaama. Kpibigi yɛla yi ti bi niŋ daadam nambɔɣu, to yɛlli n-lahi ka dunia yaaŋa zuɣu ni tooi shihi o suhi. Nyin tahili dimli ni ka a mini a gba daa kɔŋ o nyɛvili, ka chɛ o bihi ti o nyintaa, ka di kɔtomsi ti ŋmanila bua ŋmaligi ka chɛ o bihi ti kunduŋ. Nyama, hey fa, a chɛ ka bindirigu ŋɔ kpaai bahi, a chɛ a di kpaai bahi, Naawuni zuɣu ni zaŋ a pali. N ʒim n yiŋa ka n ko n jɛnkɛri ka di karim kpee ka yɛli bi muɣisami. Aliya! Aliya! Naawuni ko n-ni faai bihi ŋɔ dunia zimsa. 3 and 4 bɔhindi yɛla a mi bi kɔhiri sinii sitɔɣu kam puuni. Di zaɣ bɔbili maa be Nasara Production, Tamale bolli paaki kurili gate 2 sambani maa ni. A ʒi juma m-be Ataaya Base, Alhaji Nuhu Saɣiri Gungɔŋ sani ni a mi ka bɛ kɔhiri sinii sitɔɣu kam. Dunia zimsa 3 and 4. Ni paɣa pam ni a na ku chɛ a baŋ zaŋ zali NTV station shɛli din yɛri a balli saha shɛli kam zaasa. A mi ka bɛ kɔhiri Dagbani sinii luɣili kam zaasa a nyɛla ŋun yɛn nyɛ li. Dini n-nyɛ dunia zimsa 3 and 4. 1 and 2 daa pun yina, ban daa bi tooi lihi li pumpɔŋɔ 3 and 4 maa yina. Opportunity n-nyɛ li zaŋ ti a ni a di kpɛhi dibaayi maa zaa nuu ni. Ban mi daa lihi 1 and 2 ka guli 3 and 4 maa, di pa yina, a gba zaa sa cham ti kpɛhi a di nuu ni pam. Yes, eh, quick one, n yɛn zaŋ a lahabali ti, yes, Naawuni party on the 6th mini 7th of March. Yes, March ni m-bala maa. maa Boliga yaɣali nima ti daa nyɛla ban yɛn storm Boliga. Salahuddin, Runi Salahuddin nyɛla ŋun mali amiliya. Di zuɣu Naawuni party on the 6th and 7th di asibiri ni alahiri maa zaasa ti nyɛla ban yɛn be Boliga yiŋ. Di zuɣu Boliga yiŋ zaasa naŋgbanyinga m-mali ya shili ti mali amiliya jɛbigu ni ti daa sheena nti no tab fabafaba niŋ lala amiliya ŋɔ maa. Naawuni party on the 6th and 7th of March m-bala ŋɔ maa Boliga yiŋa ti daa n-kpɛna. Yes, um, ti pun kpɛla second jia maa ni dini n-nyɛ din sani yɛn di pun yɛli yaɣisa fihili nyɛla di ti yɛn zaŋ shɛli ti a. Yes, The Noble Prince Comedy lala nim ŋɔ maa bɛ yuli m-boondi The Noble Prince Comedy. Bɛ nyɛla ninvuɣ shɛba ban niŋdi asafihili ka di mali yaa pam. Di bahi bahindi asafihili video ŋmahi. Bɛ nyɛla ban ŋmaari ka di mali yaa pam. M mini ba pɔhi yɛn yooi la taba ka ti nya nya lala particular group ŋɔ maa wula n-nyɛ bɛ niyanima. Ni ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ, bɛ maŋa din sani ka bɛ mali ni bɛ zaŋ tin ya ka yi di di anfaani. M mini ba pɔha ni yooi tab ka ti zaŋ dinnim zaa zaŋ ti a. But before then, ti ni deegi Asafihili video of the week. Din nyaaŋa, ti ni deei Asafihili video ŋmaa din yina di Noble Prince comedy nim sani. Din nyaaŋa, ti ni labina ka m mini ba pɔha ti yooi taba di chaŋ shɛli. You think say you dey wise? You are a mumu man. Tẹ irú ọmọ wo wá rèé nítorí Ọlọ́run mo jẹ jìyà lórí lórí àwọn ọmọ yìí o. Hey! Ayé mi tèmi bá mi. Kala tuulo tali ka paaki loori maa a ka alaafee bolo. My guy, please. I'm sorry. I'm Nyini sorry, ŋun ka I'm bona sorry. guy. Please take it. Bona small boy so bin nyɛ okay n nya ta pa ka Sorry, ban ka sorry. ga nya nyini. Oh, oh. Jesus is Lord. Hey! Ayé mi tèmi bá mi. Entre bro. You think say you dey wise? You are a mumu man. Fúnkẹ́! Fúnkẹ́! Hello? Chairman. Eh, ma yaabala. Eh, paɣa so chairman n nyɛla yɛlli. She what? Eh, ai n nyɛla moto, n nyɛla malaka moto. Naawuni sɔhibiya ni maa so ka n nya nyɛ. Chairman. Eh, soojanima. Ni zuɣu hali n yɛri ŋɔ n pun kpɛ loori ka yɛra maa n ʒi loori ni ka ti na lee bi yiɣisimi ni zuɣu n yɛn yaari lihili ka yi kana baransi nim maa ni boli shee nyɛ nyɛ dini ka chɛ n na bi mi ti ni chɛni baransi shɛli a mi bawa baransi bee kamina baransi din zuɣu di chɛla police station ku kamina baransi nim maa ni ai chairman nyin dina n bɔhira yiɣisimiya na ok wumya chairman N bali maa o bali maa ka pogo n waya a pun chaŋ jiŋli ni to n bali maa di nyɛla a chaŋ yin niŋ ba adua n ŋmɛya n nyɛla malaika Ayi o ku bela yiŋɔ ka n nya o ŋme. Dinzuɣu n ʒiya ŋɔ m pun kpe loori gba ti balance ka ku chaŋ n lee bi mi ti ni chani balance shɛli n ŋɔ shee adua. N niŋ ya adua sɔŋ ma. N ti kɔŋ yiɣisim maa n na lee bi mi ti ni chani luɣ shɛli. To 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 n wumya m bali maa. My son, come out. Go back. Ayé mi tèmi bá mi. Yes, sir. Dé irú ọmọ mo wá yìí torí Ọlọ́run. Mo lè jìyà lórí lórí àwọn ọmọ yìí o. Asim maa piliya ka saha mi ku zɔri wura wura ti ʒiya saha shɛli ŋɔ yɛ The Noble Prince comedy bi nyɛla ban kpɛna yuli maa di tooi niri ti yaa ŋmɛ yɔ The Noble Prince comedy to Naawuni ni sɔŋ ti ka ti bi ŋmɛ yes an ku yuli nyɛ nyɛ bee asafili video ŋmaa shɛli ŋɔ maa di nyɛla din yina bi sani yes bin niŋ niŋ shɛŋa di puuni zaɣ yinga ka ti zaŋ tahi ŋɔ maa Zuŋɔ dabisi ŋɔ bɛ lahi mali zaɣ palli ka bɛ yɛn zaŋ li tin ya ka yi di di anfaani. To amaa ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ, bɛ puuni kukooi naa nti tabili Mister Ibrahim, bɛ nyɛla ban kpɛna mini ba ni yɛn pili pɔi di yi tooi bela second batch maa ni kpɛna ka ti bahi qualify. Yi marhabi. Yi yuli ŋɔ maa koikoi ʒɛmana m-bala, yi ni pii yu shɛli ŋɔ maa yi ni ti niriba problem o. Bɔ yuli ka yi daa pii la? The Noble Prince Comedy. Noble Prince Comedy maa mi di nyɛ di nyɛla yu shɛli din gahim. Okay. Di zuɣu ka ti piili maa ni ti yina n ti gahim ka du m-ba ti taba. Oh, okay. N nyɛ Noble Prince Comedy. Wow. Kukoona, i laa comedy group maa din start di yu zuŋɔ yuma la m-bala? Di startiri na bi yuugi baya ka ku yuugi ka chɛ din ku pirigi di zuŋɔ 2018 m-bala maa. 2018 la ka ti piligi li. Okay. Zaŋ taai na 21. Okay. So di yuma ayi yuma ata n-ku bala ŋɔ maa. Okay, so yuma ayi yuma ata maa sunsuuni yi tooi ŋmaai comedy nim paai di baa la? Ti ku ŋmaai li paai 30 binshɛɣu, 38 m-bala maa. Wow. Wow. So how how wula ka yi feelira yi tooi ŋmaai hali ni 30 31 ŋɔ maa di finance ni yinim maŋmaŋ ku n kuri azichi niŋdi di puuni like at a point viŋyaɣili maliya ni n kuri laɣa shɛŋa niŋdi di puuni maa bee ni nyambo biɛni. Yɛlimaŋli yɛri ŋuna ti din ku niŋdi binshaɣu kam okay this time ŋɔ ti pa nyɛla management okay ni o tabili sɔŋ ti but din na ku ŋmaabu shee ŋuni zaa ŋuna ti di na ku nyɛ ti ban na ku feesiri binshaɣu kam ka di chana okay ka mali nyɛla din niŋ viɛnyɛla ti ti wow okay kugona ami ami ni manager maa manager maa nyɛla Jamana Jamana okay okay muno muno puha yo ta bushem ko yɛli ma ŋun mali niya ni o tabiya shɛm and it is going on very well yes Mr. Ibrahim n ku bɔri ni n kana sani like pumpɔŋɔ ti zaŋ yi daa safili video ŋmaa wuhi niriba so ni tooi nya ka di bɔri ni o join ya is it that i group maa ban beni maa yi pun niŋ okay bee soli na beni shɛba yi bɔri ni bɛ kpɛna soli na beni so ni yɛn kpɛna ti malila form okay a yɛn kpɛna 20 cedi ka a yɛn da form alahi biɛri di ka laɣiri ka join ti di zaŋ apart from form maa laɣ shɛli yɔbu lan kani ka yi tooi wuhi acting ka tom feature pahi okay kukoona niri bɔri lala form maa yɔɣɔ yɛn nyɛli N ku bɔri ka kana ka di ku nyɛ ti binshɛɣu di ku paala n sɔŋ a yi paala di mali Ibrahim biɛni Jabari biɛni Adala Ibrahim gba biɛni a ni kuli ti zaa a daara nyɛ fom maa. Okay. And I'm sure like yeah, producer ni zaŋ yi number pa screen maa zuɣu gba din dii niŋ ka ka so bɔri ni o join ya o ŋmɛli baŋ. Let's look at 2021. Wula nyɛ yi niya nim zaŋ chaŋ lala yuuni maa ni? Yaŋ wa ti nimmohi beni pam. Okay. Ka che story story nim da beni pam too much. Din daa ku mi ku na ku mi dina. Din na ku chani maa. Okay. Di ku yɛligiri ni di niŋ viɛnyɛla zaŋ ti ka wun daba ti ti nyaɣisim. Okay. Bɛ yi daa pun mi ti niŋdi li shɛm. Di din bɔŋɔ ŋuna level maa di na ku taɣirimi chana yɛra baŋsim maa ni ku gbirigiri. Okay. So da ku watch mi ya yi nyɛ binshɛɣu kam. Okay. Like ni yuli group maa puuni n tooi nyɛ very young energetic guys i puuni pam. I mean yuli entertainment industry maa puuni act, movie acting beni baansi beni n yiini yila bɔyi chɛ ka yi settle on comedy instead of yila bee serious movies. Maa mi ninsali ŋuna a suni ku gbaai binshaɣu din ka yɛn doli nyɛ nya di yɛn zaŋ a chaŋ shɛm but ti na gba ti try comedy maa yɛn nyɛ nya di ni shɛm maybe di nyɛla di favourite mi bee di kuna viɛnyɛla nti mi di tam ni di chaŋ viɛnyɛlinga bee din pun chani shɛm so ka ti ku doli nyɛ nya di ti yɛn ti gbaligi movie ŋmaabu inshallah ti nyɛla ti yɛn niŋ li but ti na bɔrila zuubu biɛla Okay. ti na bɔrila zuubu. Mr. Ibrahim, i group maa ni n nyɛ ka di nyɛla dabba n dominatira ŋun nyɛ paɣa ka yuunda o di bɔri ni o join ya. Is it dundoya yooi ti paɣaba gba bee Irin ti yaai niŋ ŋɔ maa konko. No, ti dundoya maa ku yoomi ti sokam. Okay. Paɣaba ni tooi kana. Sokam ni tooi kana. Nyin dee ti tooi da form maa 20 cedi maa. A ni tooi. Amaa yi niŋ sure ni paɣaba maa yi bi join yi ku di wish shɛli. No, wish shɛli ka. Yi ti fiɛbi tuɣiri o zuɣu. Ka che kuko naa ni diri nam ŋɔ to paɣa ni tooi kpɛna ka o yaa gbaagi o napaɣa. Kuko naa. Paɣaba maa wa ŋuna aba. Paɣaba yi zɔri vi pam. Ai kuko naa. Ai. A zɔri vi pam. Kuko naa. M bi tooi kpɛri biɛni ma yi maŋ mi yɛltɔɣa. O a dii bi tooi a kpɛra a dii bi tooi. Kuko naa between amin amin Mr Ibrahim ŋun nyaŋ dagorili n nyɛ ŋun kpe. To yɛma ŋuna ti ka o yɛra ŋuni ku nyɛli ŋuna. O diɛmdi mi maa. O yɛltɔɣa bi yɛra. Because bu shɛm ka nyɛ zaa yuŋ yuŋ ki i ku lo bihi pa moto nyaansi zuɣu. So a nyɛ ku paai ku be duu karinda. Na na nya na karinda mi. Di zaa beni. Irin na shɛb irin nyɛ na shɛb ban bi ŋubiri guli ka ka di nyɛla apple ŋɔ ka yi ku nyiiri ma. Ok, Mr. Ibrahim, ti mali zaɣ palli ni ti zaŋ ti zuŋɔ laa comedy palli maa ka di yina pɔŋɔ ni. Tuuli first time airplane na bɔŋɔ so na bi nyɛli ti ni ne ŋmɛli lala particular comedy ŋɔ the title. The title nyɛ format. Format. Wow. Format n ku yɛli n ti di puuni yɛltɔɣa biɛla bumbo yɛltɔɣa ka di ʒira. Di niŋmi ka ti niriba maa bɛ ka yiko ka kpuɣi bɛ maŋ kaman ban mali yiko. So bɛ yɛn chani gabiri dira. Ok. So gabi di yɛltɔɣa nyɛli. So format maa bɛ ni yɛn zaŋ li sɔŋ shɛm. Ok. Ti na n ku niŋ ya biɛm ti na zaŋ li tin ya but before then saha maa nyɛla din miri a kpalim kpaa yɛltɔɣa din sani ka a mali ni a zaŋ ti. N kpalim kpaa yɛltɔɣa ku nyɛla ti tabi sɔŋ taba ka chɛ ti ni pa ʒiya ŋɔ ti be YouTube. Ok. Ti be YouTube. Ni ku daa piti yuli maa. Noble Prince Comedy. Noble Prince maa nyɛla YouTube. Ok. So ti tabi sɔŋ taba. Bɛn ku lahi puhiri ka ŋun kam ku support ti. Bee ŋun kam watchiri li. Ok. Ka ti paɣira. So Naawuni ku chɛ ka ti tabi sɔŋ taba. Amin. Ka chɛ a gba tabi sɔŋ ti. Inshallah. Bani ka a mi mali puhiri suŋ ni a zaŋ ti? Ku puhiri sokam. Puhiri NTV nim zaa. Puhiri ti youth maa zaa. Ti naɣ mali ti ni bɔri sɔŋsim shɛli ti niriba sani a ku kpe YouTube. Okay. Ka a type Noble Prince Comedy maa. Okay. Ka subscribe. Okay. Din ku bɔri shɛli. Okay. Yes, an wum shɛba damli ŋɔ maa bɛ nyɛla members n be The Noble Prince Comedy puuni. N mini ba pɔhim yooi taba. Bɛ malila asafihili video ŋmaa ni bɛ zaŋ ti lala video ŋmaa maa ka pii yuli bolli ni format. Banim ka bɛ formatira, wula ka format maa chaŋ? Chaɣ ti deei li ti yi labina last batch maa ni kpɛna ka ti qualify. Format! Shitɔ! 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 Bɔbɛ ai waa mi ma yɛrim shɛm maa a mi yɛtɔɣa yoli pam Sima! Biɛɣu ni lala Di bama n baawula o ku zaŋla zuɣu chaŋ ziliji kanna nti ku crash li ka n yirigi ni. Kpɛ mi sankaasi di waɣa pam bɛ yɛn baai la bɛn ba baŋ wahala. Ni lihiri maa kum bala maa. Ai! A sa bi di ka dɔni. Ai! Kum maa ka a ti yiɣisi ku zaŋ a n-ti a zahim li ka a tom zahim maa bi bari ni ka o ʒiya ŋɔ. A naan nya a zuɣu ni ŋmaai puɣi taŋkpaɣu. N-ŋɔ a ni ŋma kɔbiri ŋɔ zaa di mooni. Niri baa ŋɔ a nina zaa di chibi mɔhi. Kum bala maa. A mini ʒiya ŋɔ Naawuni zuɣu laɣ shɛli ti sa ku di yuŋ la binshɛɣu lan ka man sani. Zuŋɔ ŋɔ a yɛlli n-nyɛ ti maa. A ni kul lihiri maa ti naɣ loya m-bala. Naawuni zuɣu ka chɛ binshɛɣu. Puna shito a jɛrigiya pam. Ni yɛra hal mobile money 00 man bilifiya di lahi ka dinni gba 00 man tiɛha bi yihiri gba binshɛɣu ka ti nɛma ni ka ti chɛ ŋɔ. Yi si kpe nti pa paɣa ni ka n gba paɣa ni ka a doli ma ka ti chaŋ ti di bindirigu ka kana. Ya! A piri bi malila baa yɔ. O tiri ya tabali nim maa. Ya tabali. Tabali dini. Tabali palli ŋɔ bee zaɣ kurili? A yɛn di eh ka nyu ka ŋma kuɣa. A nya ni ʒiya ŋɔ n niŋgbuna ŋɔ saŋfura bi kuli ha buma a yi chaɣ bi buma buri shɛŋa ya ŋɔ bi kuli ha buma yuuni ŋɔ ka chɛ ti ku chaŋ ti zu man napɔŋ shɛɣili n ku zu naan gaafara. Anyway, you go get money, you have to work and get, get, get. If you no go work, you have to stay hungry. There's no way a lazy man can manage himself, even to own company. So what be your format, massa? Give me your format, massa. Everybody the informat. Mama, dingante dunia ngo, yamang lelang kala zashe, jidi jizasa. Format. Ninya da ban lalaban ta daga jizasa. Format. Kuzuwa biyan zangla ninye simfa bun zasa. Format. Waiter. Yes. One naan fried rice man. And 1.5, 1.5. Big mom, ala spin ko mo. So me that's on right. Hajia food complex ma. Ni ti ayu ko bentu ma wa ta awa. Sharp. Two plates ka ko awa. Ana 1.5 try ma. Ligru ku bi sa sharp. So tap jam. Awa ni ni sharp ta awa. Understand. Zero man pa. Hello? Oh, ah! Eh, pukɔ ka ni ku shee tamali. Eh, zuɣusaa ka tiri na be. So ti ni na be airport ka ni ku shee di zuɣu ka ni kɔŋ a call maa ku kum na. Okay, okay. Okay. No, ka 6.8 billion nyɛli. Eh, okay. Okay, to na send part niŋ maa di ku tooi send la kari so na ku send ma 1500. Eh, kulam mo mani maa, kulam daa ku zaŋ shɛli taai. Okay, kula ku bɔbi bɔ ka ku bɔri. En la shɛli pun bɛni sa so mi ku lee ku bɔri laa maa kam. Okay. Hello? Oh, n na niŋ busy pam. Cham bank maa ni ku yusim ATM shɛli ni daa ku zaŋ password shɛli ti a cham nimaa ti ye lala maa. Eja. Sabi ya wumi na ku na. Spain paɣa so bɛ kuli a ku sirigi so ni maa kan gba dira ka ku nyɛ irin a mi ŋuna paɣa n daa ba ka o ka ti niŋ ŋɔ ti ka ti ŋɔ Way you go get money, you have to work and get, get, get. If you no go work, you have to stay hungry. There's no way a lazy man can manage himself, even to own company. Jalawam kayap sa tum tuma, work him hard to keep enemies wondering. So what be your format, massa? Give me your format, massa. Everybody the informat, massa. Hey, what be your format, massa? Give me your format, massa. Everybody the informat, massa. Mama, dingante dunia ngo, yamang lelang kala zashe, jidi di zasa. Format. Ninya da ban lalaban nan ta daga shi zasa. Format. Ku zuwa biyan zangla ninye sun fa bun zasa. Format. Format. Hello? A send liɣiri maa? Okay, to an check nya. Okay, di kana. Okay. Ti na ku be soli maa zuɣu Asafeeli saha ka a na ku gbubi ŋɔ on NTV. Station shɛli din yɛri a balli saha shɛli kam zaasa. A ni yoli ku yuli asafihili video ŋmaai shɛli ŋɔ maa din ka bɛ pii yuli bolli format. Format ka a nya ŋɔ maa yaa. Ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ tuuli nabaya ka ti ŋmɛ li zaŋ wuhi. Immediately after program ŋɔ maa bɛn wahi a ni yɛn nya li luɣ shɛli polo din ku yɛn niŋ ka di be a sani tam shɛli kam zaasa ka a lihira ka di yihira ninsabigi ni. Ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ dakun ni shitɔŋ nyɛla ban kpɛna. I puuni ŋuni nyɛ dakunu ka ŋuni nyɛ shitɔ? To yi gabila yuya maa because shitɔ sabigimi ba bi chim shitɔ di kuuri sabigimi so nyin di tuna a nyɛ shitɔ. This time shitɔ maa di ŋum naanzuu maa di ku pami. Wow, okay, yes, before ka ti kpe quick one, um, n producer yes, um, a laari din garila n producer daa nyɛla ninvuɣu so ŋun daa niŋ amiliya zaŋ ti o tuzɔhi puuni yino n tiɛha officer mini o tuzɔhi maa zaa n producer ŋun nyɛ Abdulbasit Kulichiri o daa nyɛla ŋun niŋ amiliya ti Abdulrasheed sokam ni mi so riski la yes o daa lola bihi piriba Munira amiliya n zaŋ ti riski Abdulrasheed riski Abdulbasit Kulichiri yes n zani kpe ka puhi ka paɣi sokam zaasa ŋun kam daa kana ti nyɛ amiliya maa ni lo shɛm ni o puhiya pam ka paɣi ban daa kpena ti nyɛ ŋun Abdulbasit Kulichiri o ni daa lo amiliya shɛm zaŋ ti o tuzo Abdulrasheed Riski mini Munira shɛm. Yes, Welda yili ka lala amiliya ŋɔ maa daa lo, di zuɣu Welda yili nachimba maa zaasa naŋgbanyinga yi dɔɣiri kpɛm Abdulbasit Kulichiri din puhi ka paɣiya ka lahi yɛn ni ti zani kpe ka puhi ka paɣi ninkura, afanima, asanzanima ban kam daa yina ka lala amiliya maa daa lo ni ban kam daa yina ti di shɛhira ni yi samyoo nyɛla din be Naawuni sani. Abdulbasit Kulichiri n-yɛli ni ti zaŋ lala lahabali ŋɔ maa n-zaŋ ti ka ti zaŋ ga dakun ni shitɔ. A wumya, bɛ ni naɣim bolila niriba ka bɛ kana kpe bindirigu luya n-nyɛ dakuna, a ku kanna ka a ʒi kom kɔŋko m-mali na, a ku di na ka a nyu m-pa. Dakun mini shitɔ. Let's look at working together as dakun mini shitɔ. Wula n-nyɛ di experience in working together maa chandi maa chani viɛnyɛla? Yɛlimaŋli chandi maa chani viɛnyɛliŋga maa mi binshɛɣu kam ni ku bahi beni ka yɛtɔɣa gola kpɛri din ni maa ti ku bahi experienceri problem nima amaa ti take ti time as tin ku niŋ unit maa ka ti solviri di zaa all time ti yi ku chana so binshɛɣu kam niŋ on point ti ti. Binshɛɣu kam na chani viɛnyɛliŋga ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ maa dakuno Di ŋuna shitɔ yi kani gba din tooi ku bo shikiri n-gbaai samsama. Ŋun nyɛ program maa. Ok. O ku pala n zuɣu tam kam. Din nyɛ program maa. Naɣ zuɣu. No, o bi pa naa zuɣu ti ni yɛn nyɛ problem. N yusirila shikiri tam kam shikiri ŋun ku pala n zuɣu ŋun bi sheeri gba o trouble. N zuɣu ŋun trouble yaɣa. Ok. So i comedy puuni a mini o ti yɛn zaŋ ŋun niŋ criminal nyɛ ŋɔ kpe. Ai a niŋ sure. Because di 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 O yɛla to pam. O yɛla to mi. No, no, lihi bɛ maa nyɛ ŋun muɣisira. No, bari lee ŋmanila shito a lihiri o appearance, he is very gentle so. Ama ma lihi bɛ maa nyɛ o biigi n zuɣu. Mana n chɛ ka ti diri o. Ama nyɛ o na ku play ma binshɛɣu la ni. So o yɛla ku to shito o ku kpɛm mi. O ŋun gbaagala John maa. O gbaagala John maa bee. O ku pala n zuɣu maa mi bini maa puuni o nahim ma pam. Mani m mali chani ka ti dira amaa ŋun nahim nima nyaŋ sokam. O ku booni shito maa o piri ti ni da ku nama ku zaŋ tiŋ. Problem maa ni nyɛ shɛm n zuŋɔ ti yi ku chaŋ din dee ti niŋ ka ti fɔŋ maa ti bi gbaai dahisi shɛli to naawuni zuɣu bia walin o ni be shɛm maa di ŋmanila bɛ su o la even like mo shɛli bia buri o biɛrim bi kpɛri o ti paai mani so n gba yɛn yooi sam shɛli laa din nim maa ka m mali yuri o samli so problem nyɛ zaɣ yinga Naawuni saɣi n chibili so n ku pɔmi yɛ buri kura mini buri pala zaa din na yɛn kpɛna yɛn samli mi nyu problem maa ni ku yɛ shɛm ku bala din chɛ ka m mini o zabira ka shɛli. Okay. In the next 1 or 2 years time, the Noble Prince comedy, ye pɔi ka yi lihiri yi maŋ ni yi paai in the next few years? Yɛlimaŋli yɛra ka pukoo naa ni di pun yɛri maa ti ku yimina ni ti tum ba ka kpuɣi northern comedy to the next level. Next level o ka niriba gba ni expectiri li shɛm beyond bɛ expectation dini ka ti ku yina so they should watch out binyɛrisi din na beni pam di bi nya din ku nyɛ shɛm m-bala. Ok. Ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ, ban ŋmaari comedy nim tudu ŋɔ na bɛ galisiya. I close competitors nyɛla banima? Banim ku gaɣiriya paai bini maa ni? Ti na ʒiya ŋɔ ban gaɣa ti na ka niŋ. N jɛla. No yɛri beni ho. No bi beni. A ba ba nim maa zaa. Bi niŋ nim maa. Irin wɛ. Ka ti yina ni different level. Ma tam kam bi ku gbubila jia gaŋ maa. Comedy comedy. Ŋun maa niŋla different ka chɛ comedy. Okay. Because di ku tu ni tam kam a tɛhiri kaman wula ka yɛn niŋ. Okay. Jaɣu kam niŋ la ŋɔ di tu ni n taɣi biɛla. So di zuɣu ka ti yina ni ti taɣi ka chɛ jaɣu kam ti ni ku diri ʒi shɛli. To di zuɣu ka n zaŋ a muɣisiri ma ka di nyɛ program maa. O ku bɔri ni ti di ku doya luɣ yinga. Okay. Ka di ku ŋmɛri ti maa. Okay. Mɛ no ti ku biɛla. Shee shee Taɣi maa ka o je ni o saɣi maa. Okay. Let's look at system maa puuni. Especially comedy side maa. We have the likes of one way comedy, one side comedy, Ashishaɣu nyɛla ŋun beni a whole lot and they are all doing very well. Like something different, what difference are you bringing on board? Ka di ku mali waligimsim ka bɛ ku nyɛ kaman ŋɔ maa ŋuna kai is different level from tin pun nyɛri shɛŋa maa. Ka zuŋɔ ni pun yɛli maa, a yi ku lihi sokam yi ku yina short comedy maa ka o yɛn niŋ li. Okay. To ti mi yimina ni ti ti kpuɣi li in a such a way that a yɛn lihiri li mi short nim maa amaa ka di be in a series form. Okay. Lala ka ti yina ni ti kpuɣi li n-zaŋ pahi short comedy nim maa zuɣu. Okay. Lala ka ti ku yina ni ti kpuɣi li. Okay. And more, more to come, binyɛri pam na m-pahi. Shee bɛ na ku chɛmi ka ku keep bɛ eye on Noble Prince comedy. Okay. Bɛ na n-nyɛ binyɛhiri pam. Okay. This particular one format, tin premiere shɛli ŋɔ maa, chɛ ka ti nyɛ nya how many minutes n-nyɛ li bee like di duration nyɛla? Currently di duration maa na ku nyɛla kaman 8 minutes 22 seconds n-ku bala. Okay. Okay. So 8 minutes 22 22 seconds. Okay, wow. That is something really different from tin pun nyɛri shɛŋa because ti tooi nyɛra 2-3 minutes ka ni tooi vuli hali. Okay, like we just left with some 2-3 minutes to go and lala minti nim maa ti yɛn zaŋ limi niŋ competition between niriba ayi maa sunsuuni. Dakuno, a mini shitɔŋ ŋun mi yila gari o kpee. Ayi, a niŋ sure. A niŋ sure. A bɛ a tammi. A tamla ka kpaɣa yili wait and see yɛla. Okay, so very quick one. Saha maa nyɛla din zɔra. We will just play. This is the rule. Ti yɛn ŋmɛla yilli zaŋ bahi ka a pili yilibu a yɛn yilimi doli li ka ti ti pause li ka a zaŋ tuɣi ka ti nyɛ nya how well ka a mi lala yila maa yilibu. So niriba ayi maa zaa yi malila 4 tracks 4 tracks. At the end of the day ka ti nyɛ nya ŋun shiri mi yila gari o kpee. So ti ni chaŋ Shito sani first. Shito, a tuuli yilli m-bɔŋɔ. Ti chami ka ti chaŋ. So wumdi a ni yiindi maa. To ti chama, ti chama. A niŋ sure ni a diya ka kana maa. A wumdi o ni yiindi maa. Maa mi din be shɛm maa, n na yɛn yoomi. A wumdi o ni yiindi maa. N na yɛn yoomi maa. So bi wumdi a ni yɛri shɛm maa o. Ti chama, yooi maa lɔŋ ka ti chama. Ti chama. Ti chama. Ti chama, ti chama, ti chama. A cappella ka a bɔri li ŋɔ? Eh, a ni zaŋmi tuɣi, di pɔsi a ni zaŋmi tuɣi. Tuma ma ti tumda, jama na bu neera. Ti ni mi mi ni ti hustle n-to amaa ti mi ku tooi che tuma maa shee la liɣiri ma ti kuna yiŋa. Yuŋ ni pam bi gbihira. Ah no. Ka yɛtɔɣa bihi. Zanima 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 no n produce n producer niriba chaŋ. Niriba chaŋ. And then he's the final judge so niriba chaŋ so. No din tooi niŋ ka o voter lan zo maa party. Mo mo na bi o na bi chaŋ so ti chama adin ti chama adin bɔ. Biɛri ni kuma. Ti tum ka di nyɛla man. A rough guy. A rough guy. New year, new, new year, new things. Anthem to me, anthem to you. Di yi ni dolo, a mini o zaa yi ni ti chama. Show we right away. Sleepless night, blessings God will say. No, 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 no. Di pulim maa. To ti chaŋ. And now we survive, taking so much risk. Hey, God go bless you and bless me and bless them. We want live life forever. Jah bless you, bless you, bless you, bless you, Jah bless you. Na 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 Naawuni yɛn bɔhimi ti rough guy. Ti ku ka ti yɛn yɛla shɛm. Rough guy nyɛla ŋun lihira. Naawuni yɛn bɔhimi ti o. O ni gabi yɛla maa din tahili. No. Yaara yila maa nyɛla dagbali. Kpatula ka nɛ. O bi samli ŋɔ. Ibrahim ti chɛma a second try. Yaya di laanda di baɣasira alaafee beni di laanda. Ti chaŋ No n jini naa yila maa zaa laa maa. A bi naai maa mi ku nyɛ point. A bi naagi a bi nyɛ point. No, o ni zaŋ yɛ shɛli ti ma. So saalan kan di nyaŋ maa ti chama. Ti chama a dini. Adasa cika yayo. Adasa cika yayo. Ŋuni n nyɛ ŋun nyɛ nyɛvili Gɔmiya suri ka nyɛ nyɛvili Suŋmiya maa ka nyɛvili Adasara chika yayo. Baby di gari gaba Adasara chika yayo. Dino mani ka Second verse kan chama. Chinsos. Dino zamani sofa. Zanma zanma phone niŋ ka a be. Phone niŋ ka a yina. Ka kpaɣa yili. Okay. Fine. Ka kpaɣa yili so man bɔhi bɔŋɔ o fɔŋ ni di donzi mini fansi gadam. Baŋ yɛn yɛn gbaagi ta yaɣ shɛm. Di tuni fo ka biɛhi ka o sa. Ti chama a dini. Ni yɛli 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 malila tumbiɛri ka lee je so biɛri zumbɛla balibu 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 gari tuha ka nyin tam turi makala. Zuɣu maa. O jugu hala pun o shila maa. A ko chɛrila show si yɛltɔɣa bɔyi ba. A wumiya. Yi kpaŋ yi maŋ pam yi pii comedy ka pa yila ka yi pii maa. Yi ku ʒi. Ti chama ti chama a dini. Biɛrim shɛli din ku tooi tam a yɛli zuŋɔ nyin di tiha biɛɣuni ŋuni n-ŋmaligi ti m-bɔri so yaa Jibuki yi kum di nyɛla yɛli titali di zaa yoli ka di kari doli sabili Nanambia di kumda ka yino ko ka taakaha dira Nanambia Zanima zanima zanima. -5. -5. -5. No. No, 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 no. No, di bi chaŋ. Shito! A kpalim kpaa dini. Daɣalama m-bɔŋɔ Yuli mini yiŋ sambani ni n simnim m-bala A mi ya ka bɛ zaa daa be Saha ŋɔ ka n daa mali yurilim dunia ŋɔ ka fara sɔɣili Man yi yuli n zuɣusuŋ ŋɔ m paari n Duuma ye ah Salinim gili ma shɛm maa ka m paari n Duuma ye oh. Congratulations. A kpalim kpaa yilli a kpalim kpaa yilli ka a tooi yilli viɛnyɛliŋga so assistance a mali 1 point o kpalim kpaa yila ŋun dee bi tooi yilli a yino maa o mi yilli viɛnyɛliŋga draw so ti chaŋ. masta. Zuŋɔ Naawuni n tom pirinti zalla kudura na n tom pilinsi. Ee! Zuŋɔ man daa dolila so boi boi amaa zuŋɔ mani n nyɛ m maŋmaŋ masta. Zuŋɔ Naawuni n tom pirinti zalla kudura na n tom pirinti. Ee! Man ka duu ni na leela daŋ kpɛma. So biɣila ti ŋmarila daŋ kpɛma. Sina ŋun maa ŋun maa mafi maa ni gbaaga o ŋun maa. Dim suɣuri chɛ ka a Naawuni bɔhili tabili ti niriba ayi bani ka a mali ni a puhi ka ti chɛbisi saha maa zuɣu m-bala. Puhi Dagbaŋ zaa naŋgban yiŋga ka puhiri Noble Prince Comedy di viewers zaa ka puhiri Understand Barbering Saloon. Puhiri ya. Ok, nyɛ ŋuna m bɛn chɛ ka a bi mi Naawuni, a Naawuni zo bi pɔra, no. No, no, di puhi ma. To chaŋ puhi ma ni jakonko. To puhimi o konko. M puhiri Senior Summit ŋun ʒiya ŋɔ, ŋun tɔŋ o maŋ bannim zaa nuu n-tabi sɔŋ Noble Prince Comedy ka ti ʒiya ŋɔ, ka lan zaŋ ti nu puɣi din ŋmɛri niŋdi jilima lan Manguli diɛma na hali o kpaŋ o maŋ pam. Dini n tom pam ni so tooi zaŋ o daariziki ni o tabi industry maa. Ti suhiri Naawuni tiri ŋun kam yina ni o ti tabi industry maa ka ti konko gba niŋ nimmohi din yɛn che ka industry maa tooi chaŋ tooni. Ok. Ti paɣiya, kpe ka saha yɛn saɣi ti ti ba pɔi ka ti naan koli vaai. Yɛn zaŋla puuri suŋ zaŋ ti n dɔɣiri kpɛma ŋuni n-nyɛ Razak Zaansuma. Yes. M be Razak ka pa mani n-ku tumdi lala pɔhim so ku ka ya ŋɔ. Yes. Puuri suŋ nyɛla din chani o sani. Zaansuma Production. O nyɛla ŋun yihi sinii na ka pii yuli bolli Shee N-Ku N-Yidana 1 and 2. Shee N-Ku N-Yidana 1 and 2 nyɛla din yina bɔhindi yɛla a ni be bini kɔhiri sinii luɣili kam zaasa a nyɛla ŋun yɛn nya lala sinii ŋɔ a di yila Razak Zaansuma Production ka bɛ pii yuli bolli Shee N-Ku N-Yidana ka so yɛn yɛla ni story maa di nyɛla din yɛn mali yaa a ku wum title maa kɔŋko Shee N-Ku N-Yidana ka so yɛn yɛla ni di nyɛla din mali yaa yes kpe ka saha yɛn saɣi ti ti but of course n ku tooi chɛbisi ka tam n yɛnim yɛla Tuuli yɛn puula Kushiɛɣu nim zaasa nangban yini. Ya ti daa nyɛla ban kɔŋ ti naa Kushiɛɣu zaasa n-ti a ti daa nyɛ suhusaɣiŋgu. Naawuni gaafara Naawuni ni ŋari lala bɔɣili maa zaŋ ti ti n-yɛ Kushiɛɣu nim zaasa nangban yiŋga ka labi Amantin yiŋa ti puhi Amantin yiŋ zaasa nangban yiŋga di baa bahindi ban nyɛ Dagbamba ka be Amantin yiŋa. Amantin Dagbamba naa ni o nyaaŋa zaasa puhiri suŋ nyɛla din chani a sani. Ti suhiri Naawuni tira Naawuni ku chɛ ka a be tooni saha shɛli kam zaasa ka ti doli Naawuni ni sɔŋ a gbubbu. Amantin Dagbamba naa Abila puhiri suŋ nyɛla din chani a sani. Of course, producer bɔni maa mama Abdulbasit Kulchire, a salute ka salute ka salute pahi buta. Eh, a bɔri TV program producer. Eh, ti na ku ʒiya saha shɛli ŋɔ maa ŋun na nyɛli. Program din ka a yɛn zaŋ maɣisi o new setup ŋɔ maa m bi nya. O chanimi ka ʒiri o tuzo ŋuni nyɛ Aji Kaafe puhiri suŋ nyɛla din chani o sani and of course Hakim Tabra, Hakim Tabra yes, o yɛn ni zaŋ puhiri suŋ zaŋ ti o ma dɔɣiro ŋuni nyɛ m ma Hawa. Sokam ni mi so Magaʒia la, Hakim Tabiri nyɛla ŋun yɛli ni ti zaŋ puhiri suŋ pam n-zaŋ ti m ma Hawa ka sokam mi o Magaʒia. Yes, ni sokam ni sokam zaasa Kulichiri Films crew maa zaasa ti puhiya pam ka paɣi dundɔŋ ŋɔ nima, NTV, presenters, management ni sokam ni sokam zaasa. We thank you all for your support. Thank you very much. Kpe ka saha yɛn saɣi ti ti ka n yɛra ni n yuli m-booni Abdul Somɛ Samakusi ka Abdulbasit Kulichiri ka o produceri program gahindili ŋɔ maa Nasara Zet ŋuni n-nyɛ ninvuɣ so ŋun su n fukumsi binshɛɣu kam zaasa ka n yirina ti tooi niŋdi program ŋɔ maa. Kpe ka m mini ba nti tabili sokam zaasa ŋun be NTV n zani ka chɛbisi shee bakɔi shɛli din kanna. N chɛbisiya. Wuntaŋ malila di saha yiri zuɣu. Dunia yuŋ mini di wuntaŋ ni zaa zimsimi. Di chɛ ka n yɛtɔɣa ŋɔ niŋ alahiʒibisi. A bi nya sali ni yi lan niŋ a ka o nyina piɛla, ka daa doli kpe o suhu ni ti nya din beni. Ʒiɛmani m-paai ti, ka so ku tooi lahi ŋmaligi ka chɛ o bini ti so. N yɛli ba mi ti yi ma, ka ban yɛli ban ku n ti yina zaŋ ba yi zuɣu, ban kpe n-ti va namda, man bi mi bi mali bɛ yɛla ka n yina ka bɛ ti mindi li. Ai, ka yi di tuya ni yi yirina ka yi nini neei. Mufida, Yaa yiɣisimi n-chaŋ firiji nti pii kom ti ma. N ku chaŋ. Shakira! N daɣila n tuso ŋɔ ni daa shiri yɛri ma yɛtɔɣ shɛli maa. Yɛlimaŋli m-bala, Naawuni je sɔŋ din sani neeri ŋɔ. N sani tim o ka o chaŋ ti nya bihi maa daalahichi. Hali kpiimba yi di mali yiko, bɛ naan ʒi bɛ bihi mali chiyaama. Kpibigi yɛla yi ti bi niŋ daadam nambɔɣu, to yɛlli n-lahi ka dunia yaaŋa zuɣu ni tooi shihi o suhi. Nyin tahili dimli ni ka a mini a gba a daa kɔŋ o nyɛvili, ka chɛ o bihi ti o nyintaa, ka di kɔtomsi ti ŋmanila bua ŋmaligi ka chɛ o bihi ti kunduŋ. Nyama, hey fa, a chɛ ka bindirigu ŋɔ kpaai bahi, a chɛ a di kpaai bahi, Naawuni suhu ni zaŋ a bahi. N ʒim n yiŋa ka n ku ni tɛŋkɛli ka di karim pahi ka yɛli bi muɣisami. Naawuni ko n-ni faai bihi ŋɔ. Dunia zimsa, 3 and 4. Bɔhindi yɛla a mi bɛ kɔhiri sinii sitɔɣu kam puuni. Di zaɣ bɔbili maa be Nasara Production, Tamale bolli paaki kurili gate 2 sambani maa ni. Aʒi Jumani be Ataaya Base, Alhaji Nuhu Saɣiri Gungɔŋ sani ni a mi ka bɛ kɔhiri sinii sitɔɣu kam. Dunia zimsa, 3 and 4. Wuntaŋ malila di saha yiri zuɣu. Dunia yuŋ mini di wuntaŋ ni zaa zimsimi. Di chɛ ka n yɛtɔɣa ŋɔ niŋ a lahiʒibisi. A bi nya sali ni yi lan niŋ a ka o nyina piɛla, ka daa doli kpe o suhu ni ti nya din beni. Ʒiɛmani m-paai ti, ka so ku tooi lahi ŋmaligi ka chɛ o bini ti so. N yɛli ba mi ti yi ma, ka ban yɛli ban ku n ti yina zaŋ ba yi zuɣu. Ban kpe n-ti va namda, man bi mi bɛ mali bɛ yɛla ka n yina ka bɛ ti mindi li. Ai, ka yi di tuya ni yi yirina ka yi nini neei. Mufida, Yaa yiɣisimi n-chaŋ firiji nti pii kom tuma. N ku chaŋ. Shakira! N daɣila n tuso ŋɔ ni daa shiri yɛri ma yɛtɔɣ shɛli maa. Yɛlimaŋli m-bala, Naawuni be sɔŋ din sani neeri ŋɔ. N sani tim o ka o chaŋ ti nya bihi maa daalahichi. Hal kpiimba yi di mali yiko, bɛ naan ʒi bɛ bihi mali chiyaama. Kpibigi yɛla yi ti bi niŋ daadam nambɔɣu, to yɛlli n-lahi ka dunia yaaŋa zuɣu ni tooi shihi o suhi. Nyintahili dimli ni ka a mini a gba a daa kɔŋ o nyɛvili, ka chɛ o bihi ti o nyintaa, ka di kɔtomsi ti ŋmanila bua ŋmaligi ka chɛ o bihi ti kunduŋ. Nyama, hey fa, a chɛ ka bindirigu ŋɔ kpaai bahi, a chɛ a di kpaai bahi, Naawuni zuɣu ni zaŋ a pali. N ʒim n yiŋa ka n ku ni tɛŋkɛli ka di karim pahi ka yɛli bi buɣisami. Aliya! Aliya! Naawuni ko n-ni faai bihi ŋɔ dunia zimsa. 3 and 4 Bɔhindi yɛla a mi bɛ kɔhiri sinii sitɔɣu kam puuni. Di zaɣ bɔbili maa be Nasara Production, Tamale bolli paaki kurili gate 2 sambani maa ni. Aʒi Jumani be Ataaya Base, Alhaji Nuhu Saɣiri Gungɔŋ sani ni a mi ka bɛ kɔhiri sinii sitɔɣu kam. Dunia zimsa 3 and 4. Yeah, man. Long John. So desire, na tie gather level. Ava, na tie gather level. Ba ka bai niŋ shɛm maa. Rana ka ka ti yɛli n chaŋ ti niŋ binshɛɣu. Eh, a ni tahiri ŋɔ maa, ti a bia maa a bi lihi o viɛnyɛliŋga. Man ku tooi zaŋ n yaaŋa ʒili n naba zuɣu ka o noli ŋmani gbunyaɣ noli. Noli maa mi ka mi nya ka bɔri maa m-baa. Ai, ma ka n yɛn yo a saraachi maa. Eh, n noo ka n yɛn gbaai ka o guui kpɛna kpe ka samariga ata ni o kpalan pihinu kurugu n-lu. Kpalan pihinu muni? Eh, a gba o dumbɔŋɔ lee tum shɛm. Laɣiri. Zali shɛŋa zaaha ti ni kul yɛri maa, so a zaɣisi li m-be o. Yi bini maa din pa shɛm maa, yi yɛri m-pa bala maa. Kpalan pihinu zuɣu ka yi pa ti kpe gindi shɛm maa, yi ni nya kura ŋɔ. What? 35,000 bɔ. Wai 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 ku tooi jɛli. Wai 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 ku zaŋ li lɛfti ku zaŋ li lɛfti. Wai ku tooi jɛli pound 5,000 bɔ. N daa send la Yunis one cedi. Zuŋɔ ka o kana ka n yɛn deegi n daa maana ka o yɛn niŋ bee n niŋ. So a mi a bi zɔri vi so Yunis one cedi ka a send o ka o kana ka a niŋdi o a ni niŋ binshɛɣu maa. No balangba, no balangba, no dinna makazo. Man bɔrila jɔmpa dini mali yaa. Ah, dini n bɔrila jɔmpa dini mali yaa.